Tuni ngaito le, ipi a kapat a, ipi a kachai dam kahepoi jongle, nami ngailut nau, nami lungset nau, nami kholhou nau kamu le kakipah in. Masapen in, Kohlun hinkho phat chomcha kahin mansom hon ahin. Amihin ho themkhat kaseidoh nom in, ama hi alim vet le alim aneo vangin, min alim aneo ho ho alung achom e ati ahi va, aman hiche hi anei pon, alung aneng in, alung adih son in, chule lunghang, alunghang bah pon. Chuteng le ama hi thil khat agel chu atoh toh tah a asei a abol in, chuteng le atoh chu lunglut tah in atong in, thasetna jong anei pon, chuteng le mi akhoto in, mi angailu in, hiche ho chu phat chomcha hinkho kahin mansom hon ahin, kamudoh khat ahin. Ken jong kakisotpi lheh jeng in, hiche ho hin, ama anei hi kei jong inspired kahi in, ajeh in ama chunga jong kakipah in, kei jong eitilkhou lheh jeng in ahinkho hin, ama hin, kei hin mi guide abol tho in, kei jong hitichun ahinkho man dan a kon in thil tampi hi kei a dingin jong kitilkhouna tamtah kamudoh in, ama chunga kakipah in, tunin hichan hi, kachan dinga ipi kathoh jou pen a dingin lungset tah in tuni lha hung phongdoh jousen, kei kahin, ka insung mite hin, in tah kop jing uvin, kom kong tah uvin ahi. Chuteng le ama alunglen dan dan chu ipi ham ti ahile, imacha kom in jong chu kaseidoh khapon, kakichen jou hon a chun kum ijat ikidei tam atin, kahe he kati le, kum 8 ikidei ahin, kum 8 channa a ikichen ahi atin, kei he jong kahe pha ahin. Chun alunglen na ho chu, alunglen dan dan chu kahin geldoh in, chun avanga kakichen lon kum 2, kum 3 jong kahin hi lai in. Thil tampi kamudoh vangin, phat chomcha het bou, ama kaji dinga kahin jotna hin, phat chomcha het bou Pathen na katoh khom hon jeh in hiche hin bou hin kalhi asoh in dang sese in ahinkho man jouse kakipah soh kei in kakithangatpi in tunia hichan dia ahinkho ahin to vangin pasal hangsan Christa sepai pasal dihtah, thi chang, thi lah lah jong lomtah a thi ahin, hijeh hin athisan lona hi TBA Association a dinga jong manchah phatah ahung hi a. Athi dan hi nam a dinga ahung thi hijeh in Pathen in thisan hi nam a dinga hin mangchan tin. Kaman hon hi chom kasa val behseh ding thil jouse hi apa kakipah soh kei in, achomcha khat seh seh Pathen ja dinga kimanchah hon hi kasit in. Ahinkho hi phat chomkhat um be nalai hen Pathen na kitoh khom ti poi kakapi. Kavai. Alen toh jong kihou thei, aneo toh jong kihou thei, mi jong suh lunghang nomlou. Themkhat kalung hon thim a, inui toh kasei a mi dai dai ho hi. Tini mi pha pha hi akilah in. Ka u Lun jong hi avetna. Mi jat kium a, ahivanga. Ala pha pe pe a dei dia pa kilai ta ti ti kakigel in kakilhamon in. Tuchung a kalson doh ding kon jong chun Mother's Day a thupi sei ding ahi, akigot na chun. Mother's Day a thupi a kakigot sangin Monday a kakalson doh ding hi kadat thei poi ti hi asei in. Nache nom hih in. Hichun nidang a chu akigot doh ding nache nom lou, che da jeng tong kati ji hin. Chuni chun che jong kasim kit hih in. Che da jeng tong kati hih in, ajeh chu isei jong le kan lou. Min eingaichatna khat na chu aman hi iti nom ji hih in. Achun, ana che ahi in. Tun kagel in hile. Ana che ta to kiti le ti chu kagel jin. Avanga, tina dinga. Ahinkho, akipeh doh a pat na, ajo chan keiya Pathen a dinga. Kipedoh ahin. Ahaina hu a, atan keiya Pathen natoh jeh, Pathen kathangvah in ahi. Century tan ding kakipah e.